Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayan. Inta ibasa ti Santiago Kapitulo 5, versikulo 19. Kakabsat ko, no adda sumyasi iti kinapudno, ket addamat mangidalan kankwana nga agsubli. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, kanya. Talaga adakes ti inaramid mo, Nenita. Pinanawam ti pamilyam, kat simurot ka iti sabali alalaki. Ngam, ti pagsayaatan na nga inga ita inaramid, kat dimngag ka kadagiti balakad ko kan ka. Dolores, Imbagam kanyak asigod aman nakimisa ka, kat kadwampay ti pamilyam. Ngam simyasikan iti dalan mo. manumot atawan ang nagdan na kami ka ni Daniel. Tisigod akaayan ayat ko idi. Ngam, pasig matla ang asakit ti ulo ti impay na kanyak. Pasig asakit ti nakam. Gaputan na sumok na ti agbartek ken agsugal. Ti sweldo na ket isugal na. Ket siyak ti mangiremedyo iti para iti masapsapul mi. Ngam iti likodan ti rigat mo iti dennana. Pulos, adi mo nalagip ti nagsubli iti pamilyam. Uwan, gaputa mabainak at talaga. Aging gaan na amamu ka, Dolores. Kat sika tinang balakad kanyak nga agsubli. Uwan, kasayaatan dayta nga aramidam. No man bilang ta saan da ka maawat iti pagtaangan nyo, ngam at least nakapagkidaw ka iti pamakawanda. Dolores, Agsubli ka iti Diyos, Nenita. Kat agsubli ka iti pagtaangan nyo. Taamok, mapakawan na ka ti asawam. Kastamat din dagiti anak mo. Uwan, kat agyaman na kiti panang pasangbay mo kanyak diti balayo. Gaputa awanan ti sabali a pagkamangak pay. Gagangay ka dagiti agkakabsat iti apo, Nenita. Agtitinulong. Agyaman akmanenken ka, Dolores. Ha? Asino ka? Nagpuskol ti ropa na? Nay, sino ti Enric pamitiri daw, anak ko? Jack amam mo tatang. Ah, O sige, inna ko niti salad ko. kita man no asino ti tao di tarwar. Ha? Ninita. Uwan, Romeo. Siyak. Uwan, Romeo. Mabainak nga agsubli kada kayo. Gaputa na bayag a panawan alinipat kayo. Ninita. Namnamaaklatan an asakit tinakam yu kanyak. Sika, kandagiti anak ta. Ngam, pangaasiyo ka di, taawatan dak. Gaputa awanan ti sabali a papanak. Tadyak kayatan asublian tinakidan na ak ashigod akaayan ayat ko idi. Oh, Idi pa'y laang akayat ko apanawan ti simurutak alalaki. Ngam, awan ngamin tinamnamaag apapanak. ala. Awatan ka dito'y balay tayo, Ninita. Romeo, Awatan ka. Tapno mabukal manan ti pamilya tayo. agyaman ak unay, Romeo. Agyaman ak unay. Apay tatang, kaya't mo pa'y laeng ni nanang. Idinto talinipat na tayo. Anak ko, No siyak, oray saan ko man ang nagsubsubli pay. saan kumakasta anak ko? Oray niya pa'y tibagbagam tatang. Kagurak lata ni nanang. Iso ano mabalin? Oray pumanaw mo't laeng. Aniya. Tasyak, jak kasapulan tina. Oh, Jak kaya't ti panagsubli ni nanang. Ala, Romeo, agtugaw kan tamangan kayon kadagiti ubing. nakaluto ka mat gaya man, Ninita. Nasapak abimangon tapno agluto ak. Tatang,
Naimas tilinuto ma. Makapabisin, kapo iti malanglang-ab ko. Ninanang yung tinagluto anak ko. Tatang, mga tayo ka din. Mga anak pa, isakbay nga inak agtrabaho. Wan, anak ko. Ala, agtugaw kayon tamagan tayon. Naimas day talinuto ni nanang yo. Saan ako namangan? Jack kayat day taan naluto. Ora siya. Inakon. Ala, bayamlat tanda kita anak ta, ninita. Sige, datan ti agsango amangan. Ngam, kasano daytan? Saan pa'y anagarmusar da Andrew kan ami? Adala awans da. Magandan tulat ta no mabisinda. Ada paggatang da iti kananda. Iswasaan mo ida pagdanagan. Ala, mangantakit din. Agyamanak iti kape, nenita. Sige, agkape kalat na. Agmerienda ka. Agyamanak. Agyaman mo tayo may naksinarungkaran. Oh, Kat, kumusta kan? Ti pamilyam. Mano abulan kundi ti balay, Dolores. Talaga kaguradak dagiti anak ko. Sandak ngay kabkabilangan. Awan respeto da kanyak. Kati asawam, kumusta kayo matan? Nasaya at matilinangan mi. Man nakaawat ti asawak. Talaga nasingpat. Kat, adapay makonsensya ak ita. Gaputa talaga makitak ti kinasingpat na. Nenita, Iti mano atawan akaawan ko diti balay. Pulos asaan anakidan na iti sabali. No dikat, dagiti anak mi ti impang pangruna na nga inayaywanan. Impaay na amin na pamatag, kan atensyon na kadagiti anak mi. Nenita, Naggagat. Tapno makalpas ni ami iti kursuna. Kat nagbaligi. Taitan. Adan panggada ni ami. Kat may salangan atawan. Agraduar matan iti kursuna ni Andrew. nagasat ka. Gaputan na saya at atao ti asawam. Uen Dolores. Kat dayta ti pagyamanak iti Diyos. O sige, ituloy mo nga ipakita ti panagsingsingpet mo. Kanagan anos ka. Tamok. Dumtang tumatla ang ti panawan ang maisubli ti pamatagdag iti anak mo kan ka. Uen Dolores. Kasta ti daw-dawat ko iti apo. Asapay la ko ma. Tamapakawandak dagiti anak ko. At dayta. Naigaw-gaw ko amin ang sabon ko. Ay, nabanugak. Ngam naragsakak. Gaputa anak kan asawak ti pagserserbiak. Agyaman nak, Diyos ko. Itala amariknak ti kastoy aragsak iti kaunggak. Ngamin, pamilyak ti pagserserbiak. Ninita, Romeo, ada ka mat. Apay, awan trabaho iti kastoy nga oras? Mabisin kan? Ilutuan ka. awan trabaho mi ita. Day off ko ita. Agam na sa apaklari mo ita ay tanapan ko kinasarita jam amok nga da pwesto na ija ili. Pwesto? Wen, takayat ko ti ag negosyo. Nakaurnong ak ngaminan iti pagpuunan. Ha? Hindi pa lang nga kayat ko ti ag negosyo. Isu nga ita tadan pagpuunan. Ay kat ag negosyo tayo Romeo, Ket ti kayat ko. Ag tinulong ta kuma. Uwan Romeo, agtinulong ta. Siya akong ti mangisagana iti kananta, Romeo. Saanen? Nabambanog ka naglaba. Isungag tugaw kalat taditan, ta siya kung ti makaamoy ti kanenta. Dagiti nga taanak ta. Nanganda nga ta ita apangal daw? Ay katwan adamot ten panunot da. Isu adi mo ida pagdanagan. Amok ti aday ti panunot mo. Amok. Agbaliw tumatlang ti panunot da. Makita dan tumatlang akasapulan da ka nga inada. Saan anala ka dayta para kadakwada, Romeo? Ngam, ururay aklat ta dayta agundaway.
Ne. Nagbabanglo dagito'y kaus ko akalablaba. Kan nakupin matan tatang. Ni kadina na Nora tinaglaba? Saan? Ninanang yo. Anya? Di ko ka di makita ti balay. Nadalos ken nadalimanag. Dagiti kurtina. Sinukatan na. Nagsilang pa iti datar. Anya kumaita? Saan kumakasta anak ko? Sursurwan niyo kumakan ni Andro apakawanan ti inayo. Ta inayo dayta. Pudno ang nagbasol. Simurot iti sabali, ket linipat na tayo. Ang nagsubli, ket agbababawi. Kagurak lata ni nanang. Kanjak lata maipaay ti pamatag ko kankwana. Wala. Pudno. Napakawan ko. Ngam no mabalin, kat jak kayat nga agnaod dito balay. Saan kumakasta anak ko? Ta nagbabawin ti inayo. Nagbalbaliwan. Oray man, tatang. Mala, lukas ta ti kapanunutam. Saan ka pilitan? Ngam sapay la kumata dumteng to ti aldaw. Ama ipatagyo ti inayo. Romeo, italag ko kada kayo nga gasawa da ito apwesto. Abangan nyo iti binulan. Iti damo abulan, saan kayo asingiran iti talaga arenta. Tamaawatan kayo. Gapo tamang rugrugi kayo pa lang iti negosyo yo. Agyaman kami, Albert. Ngam kalpasan ti talo abulan. Agbayad kayo nito umno arenta, ha? Ay, uwan na. Katagyaman kami. Kasta talaga tagkakabsat iti apo. Agtitinulong. Agyaman kami unay, kabsat. Mala, sapay la kung matag-swerte kayo iti negosyo abangunin nyo. Ay na Romeo, Nanita, talaga akay kayat dagiti tao ti ilaklako tayo a beauty product. Nagado ti order ko. Mayat no kasta, Dolores. Siguro, nalaing ka ngamin nga aglako, Dolores. Talaga amayat dagiti produkto nga ilaklako tayo. Iso nga imayak manan, taumay ko alaan dagiti orders. Ay, kat nasayaat Ala, sapay la kumangarod tagtultuloy da ito. Iti kasta, agtultuloy matirarang ay tinegosyo tayo. Un Maala nga ron, ibaga mo dagiti orders mo, taisupot kon. Romeo. Apay. Talaga ama di tiriknak. Manaminak. Sakit, nagsakit yung ulok. Anya, ay, ipan ka na iti ospital. Saanan? Basit la da ito abanag. Anya, Iyala anak latan iti agas apang trangkaso. Trangkaso la da ito eh. Nay, si kamot taglutluto, manang ami. When Andrew, agsakit ngamin ni nanang. Iso asyak tagluto. Ha? Imay ni tatang idirabi ijay selet ko. Kat mangibagbaga iti agas. Kat naamuak na agtrangkaso ni nanang. Kat, Andrew, panawin mo't siguron abaliwan tatipan na kilangan ta ka ni nanang. Ngamin, iti panagsubli na. Nakitak mo't no kasano ti panagbalbaliw na. Nakitak no kasano na ta nga ipatag. ha? Kita tunggal agga puda ije pwesto. Ni nanang ti agluto nga uray na bambanog. Kalpasan nga agluto, idasar na ti makan. Kat paunaan na tayon amangan. Ta syempre, aglabapay kadagiti lupot tayo kada tatang. Ha? Panagkunakot aglablabos tamutan Andrew. Iso aday ta, nagsakit ni nanang. Gapo siguro matan itinalaos abannog na. Manang. Iso apanawon matan, tapno agbaliw ta. Tumulong ta iti trabaho. Saan ta nga ipabaklay amin ka ni nanang. Kanito siguron, tapno ipaay ta ti pamatagtakan ni nanang. Mayatong tiriknak, Ami, Andrew, kabaala kong tagtrabaho. Tanaka tumarak matan iti agas. Saan nanang? Nasken na aginana kapay laeng. Iti daytoy agundaway,
Saan min nga itulok abukudang ti amin at trabaho. Tadimi kayat nga agsakit ka pay. Ustutin ako na ni Manang, Nanang. Ha? Anya ti kayat yu asawan, anak ko. Manipod ita, tulungan mi ni nanang iti trabaho dito'y balay. Kan manipod ita, ipatagmin ni nanang. Gaputan na amiris mi, nga iti pa nagsublina kat nagbalbaliwan. Pudno day ta. Nanang, pakawanan na ko ma. Tadi kay rinispito, Apolos. Agyaman na kada kayo, anak ko. Kat ikarik, ipaay ko ti amin apamatag ko kada kayo a pamilya. Kabayatan na si Bibiagak. Kat kidawak iti Diyos. Asapay lang kumata umatindog pa iti biyag ko. Tapno mapagserbyan kayo a pamilyak. Agyaman na kunay, anak ko. Ita, agbalin tayo na naragsak. Kat pagyamanan tayo ti Diyos. Gaputad da inaramat na amay sa akabsat. Tapno agsubli ni nanang yu kada tayo. No sumyasi iti kabsat tayo iti dalan na. Nasken at tulungan tayo, palagipan tayo, tapno mailintag na ti dalan na. Agkikinorektar, kan agpipin na bilag tayo kuma. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na imbag nga oras kada kayo at